Kaselehlie maing ko, edei Jackie Smith Herman, me re kin pil kahdaneki Amalia. Eri, ele sansalehng kitail pohn Facebook me iet mwahnakapw me pil wia nah kasdo ong Krismas pahr teiko samwalahro. Eri, iet kitail pil iang kilang nan Facebook duwen eh koasoiada duwen fundraising. Eri, atail ansou mwahu kitail pahn kak wehwehki sang mwahnakapw menet ia mware. Eri. Ngedei Landon Cook, ngehi mehn wai ahpw I pwopwoud rehn mehn Pohnpei, lih en Madolenihmw men me ede Juliet Lawrence. Iet mwahnakapw menet, eri met ansoun kitail pahn kak kalelapak rehn mwahnakapw menet dahme men kohwei wia pwendeken Pohnpei. Eri, keieun peidek, se men peidek duwen ia kahrepen omw men kohla Pohnpei. Peidek kaselel ieu men. Ih mwo, soangete nan 2012 ansou me I sok Pohnpei lel met, uhdahn ngehi I wia emen aramas me uhdahn kesempwalki mehn Pohnpei. Oh. Kalahngan. Ih mwo. Kesempwalki tiahk oh poadopoad en mehn Pohnpei. Pwe I kehn me uhdahn mehn Pohnpei re wiksang mehn wai. Oh uhdahn I kesempwalki ih me, mwo I pwurasang Pohnpei ngehi ahpw tuhwongedi lih emen me I uhd pwoudkihla oh lel rahn pwukat, uhdahn I kin medewe laudki me ehu rahn I pahn naineki serien Pohnpei kei. Se saikinte naineki seri ahpw uhdahn I kin medewe laudki me uhdahn ia pahn mwomwen nei seri. Uhdahn I mwahuki irail, re pahn wehwehki Israel. I men padahkihong irail duwen ia wasa re kohsang ie, duwen tiahk en Pohnpei, duwen mwo poadopoad en mahs kohkohdo lel met. Oh I nda me atail kahpwal maing ko. Diralahr aramas me sehselahr arail tiahk, mwo diralahr aramas me sehse lokaia en Pohnpei. Oh I nda me kitail, oh neitail seri kan, oh neirail kan pahn kolokolte wahu oh tiahk, uhdahn mie doadoahk ieu me anahne wiawi. I kehn me kitail anahne wiahda katamanpen tiahk oh poadopoad, kitail en kak mwo kolokol oh kanai atail mwo sapwellimamwail tiahk. Mwo I men wiahte ahi tungoal sawas, sohte ehu soang mwo sawaste. Uhdahn kalahngan en komwi omwi madamadau kan oh men sewesehda mehn Pohnpei. Eri maing ko, met kitail pahn uhd rongasang rehn mwahnakapw menet, duwen keriaun kalelapak me pahn kohieng ih. Eri, iet keriaun kalelapak, ke rediong? Okay, na iet. Ia mwurin kasdo me ke pahn kohla wia pwendeken Pohnpei? Mwo kalahngan, kalahngan. Ih mwo, I kehn me I pahn wiahda kasdo me pid tiahk, uhdahn kaidehkin ngehi me pahn koasoi. Uhdahn ngehi I pahn kohlahte ngehi wia soun kamara men. Oh I men kohla rehn irail akan me lapalap, me pil wehwehki tiahk oh poadopoad, oh I men record irail oh wiahda mwo documentary ieu. Ngehi kohkohla rehn ehuehu aramas, ngederan aramas, se pahn interview-i soangen me lapalap nan pelien tiahk, nan pelien mwomwohdiso, se pahn kohla rehn padre oh deacon kan oh pil wahnpoaron en Pros. Mwo wasa koaros, irail koaros me uhdahn wehwehki, irail me mah oh koaros me se men poadopoad oh tiahk. Oh se pahn kihpene neirail interview ko koaros, pwehn wiahda kasdo reirei ieu. Mwein awa 1 elep de 2, oh mwo se ahpw pahn kohla ni ehu kamwekid en tiahk, se pahn kohla ni mehla oh ni soangsoang en kamwekid en tiahk, oh se pahn record-i, oh se pahn kihpene kasdo ieu me duwehte kasdo me ke kak kilang mwo nan wai. Kasdo ieu pwe I nda me konehng kitail en wiahda men katamanpen atail tiahk me uhdahn kaselel lingan oh wehwe mwahu. Uhdahn kalahngan en komwi omwi madamadau kan me men sewesehda kitail mehn Pohnpei. Eri, ele kumwail kak kilang mwahnakapw menet pohn kasdo de nan Facebook, koasoiada duwen fundraising me wia. Eri met kitail pahn kalelapak rehn mwahnakapw menet duwen soang fundraising da me e pahn kak, me kihda pohn Facebook pwe kitail en wehwehki oh menlau sewese ih nan fundraising me e soangen men sewese kitail mehn Pohnpei. Ih mwo, eri, mwohn mehkoaros uhdahn I men wia ei kaping kalahngan ong irail akan koarusie me kasalehdahr arail utuht oh limpoak. Uhdahn ehute ei poster, I sehse dahme aramas pahn nda, I pil sehse me aramas pahn pwungkidada, Ahpw sangete ansou me I post lel rahnwet, uhdahn likamwete nei sehlo, e pahn pakpeseng, pwe uwen aramas tohto message dohng ie oh kihda arail utuht. Oh I men me wia ei kalahngan pwehki sapwellimamwail mwo limpoak. Oh ih mwomwen fundraising en, me uhdahn ngehi emen aramas kapwehpwe, uhdahn I pahn pein wia, I ekis kahng pekihda sawas, ahpw uhdahn me doadoahk wet ah pahn wiawi ansou wet, uhdahn mie anahnepen sawas. Pwe ngehi oh ahi pwoud se wia sukuhl, oh se pil sohte, mwo, se nannanti ahpw se sohte pil uhdahn kapwehpwe. A kumwail pil mwahngiher me seiloakla Pohnpei inenen pweilaud. Oh ele mwein I sehse me kumwail nohn wehwehki ahpw mwomwen wiahda kasdo uhdahn pweilaud. Mwein kumwail kilangehr kasdo nan Hollywood ape, uhdahn e kin pweilaud sang kamera de dipwisou kan koaros, oh mwo eri, ih me se pekipekihki. Se men aramas en sewese kiht pwe sen kak wiahda kasdo wet oh kak wia katamanpen tiahk oh kakehlailih emenemen kitail. Oh I men peki rehmwail me kumwail kak, mwo I wehwehki tiahk koaros kadoadoahk atail mour, tiahk koaros uhdahn anahne mwohni pwehn kamwenge neitail seri kan. Eri I sohte men kumwail en pwilikihdi soahng koaros. Me kumwail kak, a kumwail sawas uwen amwail kak. Oh I nda me kitail koaros pahn sawaspene uhdahn e pahn itar. Oh dahme pahn sohte itar, mwo ngehi ahi pwoud pahn pein wia uwen aht kak, oh se pahn kohwei, se pahn kohwei oh mwo, iet mwomwen fundraising o, mwein ekei aramas sohte nohn pil wehwehki a I men ekis kawehwe pwe mwo kumwail wehwehki, kaidehkin ngehi mehn Pohnpei, eri ekei pak ahi lokaiahn Pohnpei e kin pirapirek seli. A mwo fundraising ieu, fundraising o e sohte pahn wiawi nan wasa tehkis. Pwe kitail mihmi seli wasa koaros, ih me I wiahki website ieu, eri fundraising o e pahn wiawi nan website ieu. Eri e teper, oh aramas koarusie sohte lipilipil kak kohla nan nei website o, oh mie link nan description o, pil mie link nan nei Facebook. Ke kak kohla kilang, mie soangsoang en dipwisou kei me ke kak pwainda online. Ke pahn use credit card de debit card de ma sohte noumw card ape ke kak pil use Western Union, connect message doh nan Facebook oh se pahn wiahda. Ih mwo, aramas pahn pwainda uwen ticket me re mwahuki ansou wet, oh ni 15 en Mei, ih ansou me I pahn wiahda kasdo ieu, ngehi usada eden aramas me kana, oh I pahn kadaralahng irail dipwisou kan me re kanahki, oh uwen mwohni koaros me sokolehdi, se pahn pwainda ticket, se pahn pwainda mwo soahng kan koaros me se anahne pwehn wiahda kasdo wet. Se pahn seiloakla Pohnpei, se kosonnedier me se pahn seiloak nan July en paret, oh se pahn mi Pohnpei sounpwong ehu, oh se pahn recordi soahng koaros se anahne, se pahn pwurodo sahpwet, oh editi oh nek e pahn wiahla kasdo me duwehte kumwail kak kin kilang nan mwo nan kasdo en wai ko. E pahn wia kasdo kaselel ieu pwe uhdahn kitail mehn Pohnpei, uhdahn kitail anahne mehkot me pahn kaselel, me pahn kak sair neitail seri kan oh kasalehda uhdahn ihs kitail oh uwen kesempwalpen sapwellimamwail deke oh soahng kan me kumwail kesempwalki. Ei, uhdahn pilahn kaselel ieu men. Eri maing ko, ele sansalehr ong kitailehr duwen dahme mwahnakapw menet men wia, men sewese kitail mehn Pohnpei. Ong kitail mehn Pohnpei kan me mihmi seli pohn deken US de wasa kan koaros, me ma kitail kak iang sewesehda ih, pwe kaidehk ong ih kelehpw me songosong en wia ong sewese ah peneinei de ih kelehpw. E men sewesekda kitail koaros mehn Pohnpei, me ong kitail oh pil DNA kitail pil kadaudok kitail kan kohkohdihla. Eri, ansou mwahu kitail en menlau sewesehda mwahnakapw kadek menet me pil men sewese kitail mehn Pohnpei. Eri mwahnakapw menet, London, pwutak mehlel men. I ese ih ki sounpar, sounpar kei. E pwutak mehlel men oh e poakohng kitail oh men sewese kitail. Kitail menlau utungada mwahnakapw menet. Kalahngan ong komwi, uhdahn inenen kapingkihong komwi laud omwi poakohng kiht mehn Pohnpei. Ei, maing, ansou koaros.